آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة من دار البوار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، са вежарий, са бусалба дина вежарий, аз васият ду эггара хьалха сайга а, тӀаккха шуга а, сай вежарашка Даьлах кхерарца. Из Даьлах кхерар яхаш дола хӀама, вай вӀаший васият де декхар долаш, хьакъ долаш хӀама да из. Дала, хӀана аьлча Дала вайга амар даьр да из, Дала вайгара дӀадехаш дар да из. Аз вай Ӏодийшача аятагахьа, кхыча аяташкахьа Дала вайгара дӀадехаш да из: «ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхера». Цудухьа вай вӀаший васият ду: Даьлах кхера. Даьлах кхера, цох кхера хьакъ долаш тайпа, из АллахӀ веза веш, из лоархӀаш, цун сий деш, АллахӀах кхера, цун мутӀахьа хулаш. Цо амар даь хӀама, АллахӀа ер хьаде аьнна амар даь хӀама хьакхоачашде низ ма кхоачча. ХӀана аьлча АллахӀ ва из амар даьр, вай хьакхелла, вайна рузкъа луш, вайна доал деш, шийна лайнар хьадеш, вай дӀакхалхадеш, вайна хьисап дергдолаш вола, вай шийга дерза дезаш вола АллахӀ ва из. Массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш вола АллахӀ ва из. Вай Ӏамалаш озаргйолаш вола АллахӀ ва из. Вай къахетам бергбар, е Ӏазап дергдар ва из. Вай жоьжахати дохийтардар, ялсмале дохийтардар ва из. Деррига карадар АллахӀ ва. ТӀаккха иштта волаш волча АллахӀа хьаде аьнна амар даь хӀама хьакхоачашде деза-кх, из лоархӀа лоархӀаш, из деза деш, из цун сий деш, кхера кхераш, из кхоачаш ца дар кхераш, цунгахьа ший кӀоадал яр кхераш, иштта волаш волча АллахӀа даьд-кх амар аьнна хеташ. Цунга хьежжа цу Дала ма де аьнна, иштта волаш волча АллахӀа ма де аьнна нахьи даь хӀама, укх хӀамах лорале, укх хӀамах гаьна довла, ер хӀама аз хьарам ду шоана, ер хӀама ма делаш аьнна долаш дола хӀама, цох юхакхета веза, кхера кхераш, ше хьадар кхераш, шийга из хӀама шийгара далар кхераш, цу хьарам долча хӀаман ший юкъе вахар кхераш, цох дӀахьокхавалар кхераш, иштта хила деза Даьлах кхерар. ХӀана аьлча АллахӀ массадола хӀама бӀаргагуш ва, АллахӀ массадола хӀама зувш ва, вайга хьожаш ва, дӀаяздеш ва, бекхам бергболаш ва. Цхьа хӀама къайлагӀоргдолаш дац. Гучахь дар, къайлагӀа дар, массадарга ховш вола Даьла ва из. ЗӀамига дар, доккха дар ховш вола АллахӀ ва из. КъайлагӀа дар, гучахь дар ховш вола АллахӀ ва из. Массадолча хӀамах хоаттаргдар ва из, бекхам бергбар ва из. Иштта волаш волча АллахӀах кхера. Цу АллахӀах кхера, цу АллахӀага товжарца, цу АллахӀага тоба дарца. ХӀанз укх езача ханашка, хьатӀаэттача, вайна хьатӀакхаьчача езача ханашка, из беркате ханаш дӀайолае цӀендаларца, Даьлага тоба дарца, Даьлага товжарца. ХӀара сага хов ший Ӏоасал хов, ший къинош довз. МалагӀча хӀамангахь ший кӀоадало я хов. Тайп-тайпара да уж къинош. Цхьадараш Дала хьаде аьнна хӀама кхоачаш ца дарца хул къа. Е ламазагахь кӀоадало я цо, е марха кхабаргахь кӀоадало я цо, е маьждиге варгахь кӀоадало я цо, е марха кхабаргахь кхаба дезача тайпара марха ца кхоабаш, е из ният цӀена де дезача тайпара ихлас, ният цӀена ца деш, хӀама хьадой, хӀаьта ихлас кӀезига долаш хул цхьадола дика хӀама. ХӀара сага шийна хов ший хьал. Е во хӀамаш хьадеш хул, е хьарам хӀамаш хьадеш хул. Уж тайп-тайпара да, саго багенца деш дола къинош да, гӀийбат дар да, харц лер да, мотт беттар да, наха ца доагӀаш дола халахетараш дар да, е дегӀа маьженашца къинош ду, бӀаргашца къинош ду, дегӀа маьженашца къинош ду, хьарам хӀамаш лелаю, молаш дола хьарам хӀама, е молаш хул, е озаш хул, е тохаш хул, тайп-тайпара ма дий уж хӀамаш. ХӀара сага шийна хов-кх ший хьал. ХӀанз ха я, беркате йолаш, еза йолаш ханаш хьайолаеннай вай. Уж ханаш дӀайолае Даьлага тоба дарца, цу хӀамах цӀендале, даьчох дехке а даьле. ТӀехьа тӀадоагӀача хана кхы дергдац аьлча, чӀоагӀо яь, АллахӀага гешт дар дийхе, е беркате ханаш цӀенача Ӏамалаца а, къинойх цӀендаларца а, дика хӀама дергда аьнна ният шоай чӀоагӀдарца а, е беркате ханаш дӀайолае. Дерригаш а валара чакхдала дезаш да вай. Цу валара тӀехьа хургдолча халача белхашта чакхдала дезаш да вай. Цу белхашта кийчдала деза вай. Эггара хьалха тоба дарца. Вай доладаь къамаьл дар, цу шайтӀана эггара чӀоагӀа моастагӀал, эггара чӀоагӀа дола моастагӀа да-кх из шайтӀа адаман. КъайлагӀа дола моастагӀал деш, Дала белгала шийна моастагӀа да из аьнна Дала хьоадаь, цох моастагӀа лархӀа аьнна, цох моастагӀа ве аьнна Дала вайга амар даь долаш да из шайтӀа. Цо шийна хьатӀаийца адам аз кегадергда, нийсача наькъа тӀа доаккхаргда аьнна, ше яь чӀоагӀо дала, ше яь чӀоагӀо кхоачашъеш къахьегаш из шайтӀа долаш. Цу шайтӀана духьал отта везалга а, цу шайтӀах моастагӀа лархӀа везалга а, цун вонах, цун шайтӀан наькъах лоравала везалга а, цун кӀийленах лоравала везалга а, из хӀама дувцаш дар вай къамаьл. Вай белгалдар цу шайтӀано леладеш дола наькъаш, тайп-тайпара наькъаш малагӀаш да. Цу шайтӀано эггара хьалха саг дин чу хьачувала из велача, дин тӀа из нийсвала эттача, цига эггара хьалха кӀийле ю цо. Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай хьалха хьоадаьча хьадисагахь белгалдаьд из иштта. Эггара хьалха бусалба ди хьаэца из эттача, сенна деза хьона из дин? Тхьовра денз хьай даьша леладаьр хӀана леладац Ӏа? Царел дикагӀа хала воалл хьо, царел нийсагӀа хала воалл хьо. Цу тӀера дӀа ма вала, тхьовра денз леладаьр леладе, яхаш, из васвасат деш, из кӀийле ю цо цига. Нагахьа санна из цунна чакх ца доале, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха хӀижрат де из эттача, хӀижрат де из эттача цига кӀийле ю цо, сенна вода хьо, хьай мохк бита, хьай нах бита, хьай цӀа дита, кхыча мехка дӀа мишта вода хьо? Кхыча мехка хӀана везаргва хьо, мишта хургва хьо? Сага вовза ца вовзаш, е хьона саг ца вовзаш, акха а волаш хургма вий хьо цу наха юкъе? Хьай цӀагӀа Ӏе яхаш, цига кӀийле ю цо. Из чакх ца даьлча, тӀаккха гӀазот де аьнна из тохавелча, цига кӀийле ю цо, ай, вугаргма вий хьо? ГӀазот хьо вуй, хьа сесаг кхыча маьре гӀоргма йий, хьа рузкъа дӀа-хьа декъаргма дий? Хьо фу де воалл? Хьай цӀагӀа Ӏе яхаш, цига кӀийле ю цо. Из мо кӀийленаш я тахан а, массахана а ергья цо из. Тахан а харцахьа долаш да, бидӀат долаш да хӀама хьо дита, хьо эттача, ма дита яхаргда хьона. Суннат хьатӀа ма вала яхаргда хьона. Тхьовра денз леладаьр леладеш дӀагӀо яхаргда хьона. Хьона ховр ца ховш хӀама бац хьона, уж хьал дӀабахараш яхаргда хьона. Дукха хӀамаш дагатувсаргда, дукха кӀийленаш ергья. Бакъда саг АллахӀаца чӀоагӀа вала веза. Ше хьакхеллача АллахӀаца дӀачӀоагӀвенна: «Я АллахӀ, сона товфикъ далахь, со нийсвелахь, со нийсача наькъа тӀа ваккхалахь». «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», оалаш, цу шайтӀах лоравелахь со, шайтӀан вонах лоравелахь со, яхаш, массахана Даьлагара деха-дехаш, нийса дола хӀама хьа а лохаш. Из малагӀчо хьалха леладаь дале а кхыдар. Нийсдар хьаэттача, нийсдар хьабӀаргадайча, нийсдар хьаэцаш, харцахьа дар дита-диташ, иштта дӀаваха везаш ва из тӀаккха. Цун мекарлонах кӀалхарваргва из, тӀаккха цун, цо еш йолча кӀийленах кӀалхарваргва из. ТӀаккха Дала гӀо дергда цунна. Дала цунгахьа цун ният хуле, тоавала а, нийсвала а, цӀенвала а, нийса долаш дола хӀама хьалаха а, цу шайтӀан мекарлонах лоравала а цун ният хуле, Дала цун ният доаржадац, Дала цунна гӀо дергда, Дала цун никъ хьехаргба. ХӀана аьлча АллахӀ ший лай безаш ва, АллахӀ ший лаьх къахеташ ва. Дала воавергвац ший лай, бакъдар дезаш вола лай. ТӀехьара вай дийцар-кх цу шайтӀано лелабеча наькъах да ат-тасвиф, хӀама тӀехьатеттар, гаьна дахар. Кхуврда хьа, нийсвала кхуврда, тоавала кхуврда, Ӏамал е кхуврда, шортта ха я хьога, зӀамига ва хьо, къона ва хьо, валар гаьна да хьона яхаш тӀехьатетташ. Из шайтӀангара да из. Знаешь, хац, кхуврдий, хӀана хов? Валар мича хана хургда, хӀана хов? Из дицдалийта шайтӀано, из дицдалийта, хьо къона хилар, хьо могаш хилар, хьо низ болаш хилар, из дагатувсаш, цунца васваса деш, саг дӀагаьна воаккх. Цудухьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «اغتنم خمسا قبل خمس». Пхе хӀамах пайда эцалахь, кхыдола пхи хӀама хьакхачалехь, кхыдола пхи хӀама хьайна хьадалалехь. «شبابك قبل هرمك», хье къона хиларах, хье низ болаш, къона волаш хье хиларах пайда эцалахь. Из къоанал хьакхачалехь, из къавалар хьадалалехь. ХӀана аьлча къона волча хана мо хӀама деларгдац хьона укх сахьате къавелча. ТӀаккха дагавохаргья хьона уж ханаш, тхьовра низ болча хана, къона волча хана деларгдар хьона сона из яхар да. Ну, уже поздно хургда. Цудухьа хье къона хиларах пайда эцалахь тахан. «وصحتك قبل سقمك», хье могаш хиларах пайда эцалахь, ца могаш хилар хьакхачалехь. Массахана могаш хургвац хьо. Массахана низ хургбац хьа. Ну, ца могаш хилча дагавохаргда хьона Ӏа яь кӀоадало. Пайда эцалахь. «وغناك قبل فقرك», хье вӀаьхий хиларах пайда эцалахь, из къел хьатаьллалехь. Укх сахьате массахана хургвац хьо таро йолаш, массахана хургвац хьо хӀама дӀадахьа йиш йолаш. Къе хилар кхоачаргда хьона. ТӀаккха дагадохаргда хьона Ӏа ца даь дика хӀама, Ӏайха дӀа ца дахийта рузкъа, заката, кхыча хӀаманна, дикача хӀамангахьа. Цудухьа цох пайда эцалахь тахан. «وفراغك قبل شغلك», хье мукъа хиларах пайда эцалахь, хье мукъа воацача ханаш хьакхачалехь. Дукха машгӀул волаш, гӀулакхаш долаш, мукъа ца воалаш, дезал ца вуташ, белхаш ца вуташ ханаш хул. Тхьовра мукъа волаш ха дагавохаргья тӀаккха. Ма чӀоагӀа йоайяр-кх уж ханаш зехьа аьнна хетаргда уйла еш волча сага. «وحياتك قبل موتك», хье дийна хиларах, тахан дийна ва хьо, тахан валар хьакхачанза ва хьо, хье дийна хиларах пайда эца, валар хьакхачалехь. Валча дӀахадаргда хьона массадарга, Ӏамал хургьяц хьона. Тахан Ӏамал е бекхам бац. Бакъда венначул тӀехьагӀа Ӏамал дӀаергья, бекхам болалургба. Уже дунен чу даь хӀама чуэца ха я из цигара. Цига Ӏамал елургьяц хьона. «رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت», яхаргда цхьаболчар. Юха дахийта тхо, я АллахӀ. Юха вахийта со. Ӏамал ергьяр аз. Юха Ӏа со юха вахийтаре, дунен чу Ӏамал ергьяр аз, яхаргда цо. Бакъда вахийтаргвац. Чакхдаьннад из. Цудухьа тахан, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хье дийна волча хана пайда хьаэца. Из ха хьакхачалехь, из валар хьакхачалехь, хьо дехке валалехь. Иштта шайтӀано лелабеш болча наькъах адам тувладе. Тайп-тайпара наькъаш ма дий, адам тувладаргахьа цо лелабеча наькъах да الإفراط والتفريط яхаш дола хӀама. Из фуд аьлча, хьона Дала тӀадилла хӀама, из кхоачашде хьо эттача, е кӀоадало яйта хьога цо, цхьа ладарло яйта хьога цо, из хьакхоачаш ца дайташ дизза. Е, наоборот, тӀехвалийта хьо цо, доазол тӀехвоаккх хьо цо, гӀулув, боарамал соввалийта хьо цо, вала йиш йоацача тайпа, Элчано бокъо енна йоацача тайпа, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, хьо тувлаве никъ ба цун из, хьо тувлаваргахьа цхьа никъ из ба цун. Салафах цхьаболча хьалха дӀабахача дикача наха цхьанне аьннад: «ما أمر الله تعالى بأمر إلا وللشيطان فيه نزعتان». Лакха волча АллахӀо амар даь дац хьона, йоах, хӀама хьаде аьнна цхьаккха амар даь дац хьона, йоах, шайтӀана цу Дала амар даьча хӀамангахьа шайтӀана ши хӀама дезаш дола, ши хӀама, ши никъ цун болаш мара. Цу шайтӀано ши никъ лелабу хьона, йоах, Дала амар даьча хӀамангахьа. «إما إلى تفريط أو تقصير», е кӀоадало яйта хьона цо, йоах, Ладувгӏар гучайоалийт хьога, йоах, из хӀама хьакхоачашдаргахьа, Даьла амар кхоачашдаргахьа. وإما إلى مجاوزة وغلو. Е совваьлча доазол тӀехвалийт хьо, йоах. ولا يبالي إبليس بأيهما ظفر. Иблиса дукха бала бац хьона, йоах, дукха теркал дац хьона, йоах, цо цу шиннех малагӀчунца из ший котдаргда. Цу шиннех малагӀдар хьога цо хьадайте, из кхоачам ба цунна, йоах. ХӀана аьлча Ӏа де дезаш дола хӀама кхоачаш ца дича а, цига а котдаьннад из. Ӏа де дезаш дола хӀама Ӏа боарамал тӀехьадаьккхача, Ӏа совдаьккхача, даккха йиш йоацача тайпара, тӀаккха а котдаьннад из. Иштта хьа юкъе даьннад уж бидӀаташ. ХӀана аьлча бидӀаташ, ер бидӀат да хьона, ер Элчангара денад дац хьона, ер делахь яхаш юкъе даьнна дац уж. БидӀат юкъе даьннад, ер кӀезига да хьона, Элчангара денад деций, صلى الله, ер Ӏад, ер хьаде, ер даьд аьнна, хӀама мел совбалар мара хургдий, дукхагӀа аят дешар мара дий из, дукхагӀа дика хӀама соввалар, Ӏамал совъяккхар мара дий из яхаш, иштта уж хоза къамаьлашца хьа юкъе даьннад уж бидӀаташ. ГӀулув да из, гӀулув. Е иштта хул хьона, йоах. ТӀаккха: والإسلام أمرنا بالاعتدال, йоах цо тӀаккха. А бусалба дино вайга амар даьр нийсхо лелаяр, юкъера боарам лелабар. Е кӀоадало ца еш, е тӀех ца воалаш, юкъера боарам, из ба бусалба дино вайна хьийхар. فقال تعالى, лакха волча Дала аьннад хьона, йоах, Къуръан чу: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Хьай кулг ма делахь фоартах хьалдихкача санна, ма хилийталахь хьай кулг. Е чӀоагӀа доаржадаь ма хилийталахь из, йоах. Цох ловш дар саго дӀалуш дола хӀама, саго сагӀийна дӀалуш дола хӀама да цига ловш дар. Фоартах хьалдихкар ва, валлахӀи, хӀама дӀа ца луш вар. Е ший закат ца луш, е кхыдола суннат сагӀа ца луш, ший рузкъах пайда ца эцаш, духьал деррига чу дерзадаь, соцадаь, цхьа хӀама дӀа ца луш, юха эзар ва из. Из фоартах кулг хьалдихкар мо ва, сурт да цун оттадаьр Дала. Но цунга хьежжа, деррига кулг дӀадоаржадаь, хьайга мел дар дӀа а денна, е хьайна ца дуташ, хьай дезал ца дуташ, хьай дезала напагӀа ца дуташ, иштта ма хилалахь, йоах. ХӀана аьлча юкъера боарам хила беза хьа. Юха вӀалла ца луш ма Ӏе, деррига дӀа а денна, цхьаккха хӀама ца доацаш Ӏе, йоах хьога Дала. فتقعد ملوما محسورا, хӀана аьлча массатерга юха эза хьо, хьо Ӏохайе, бехк боаккхаргба хьо, Дала бехк боаккхаргба хьо, хӀана аьлча Дала дӀадехаргда хьогара ший хьакъ. Закат дале, кхыдар. Наха бехк боаккхаргба хьо, цӀермат вааргда хьо, наха юкъе ирча варгва хьо. Ӏа деррига дӀаденна хьо виса, тӀаккха цхьаккха хӀама доацаш вусаргва хьо, ваьсса хургва хьо. Юкъера боарам лелабе беза Ӏа, йоах Дала. Иштта шайтӀано адам тувларгахьа лелабеча наькъах да إضلال العلماء, Ӏаламнах тувлабар. Хьахезача цхьа тамашийна хет из Ӏаламнах тувлабар. Бакъда Ӏаламнах тувлалу, дийша нах кегалу. ТӀаккха иштта тувлабар, Ӏаламнах тувлабар цун чӀоагӀа котало я из, хӀана аьлча царна тӀехьа царга ладувгӀаш а, цар яхар деш, царна тӀехьа базаш а цу Ӏаламнах ба яхачарна дукха нах хул. ТӀаккха цхьа саг, царех цхьа саг цо тувлавича, дукха нах хьакараберзабу цо. Цудухьа йоккха котало я цун из. Дала Къуръан чу цхьа куц, цхьа дийша саг, хьалха хиннача замашка хинна дийша саг вувц Дала. Из тувлавар, из тувлавалар, цо из Ӏилма дитар, Даьлах кхерар дитар, из дунен рузкъан, дунен пайдан тӀехьа ваьнна из дӀавахар, из хӀалакхилар мишта хиннад дувц Дала. Дала йоах: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ӏодеша царна, йоах, оаха шийна аяташ денна волаш волча сага къамаьл, цун къиссат, цун хабар дувц, Ӏодеша царна, йоах. Оаха шийна Ӏилма денна, белгалонаш енна, оаха чӀоагӀа веза ваь, оаха лаьрхӀа волаш вола саг вар из, йоах. فانسلخ منها, цу аяташкара, цу Ӏилмах араваьлар из, йоах. ДӀа цӀока чура бӀехал арабоалаш мо, уж аяташ, из Ӏилма дита-дита хьаараваьлар из, йоах, массадола хӀама дита-дита. Дунен пайдан тӀехьаваьнна. فأتبعه الشيطان. ШайтӀан новкъост хилар цох. ШайтӀано шийх хьатехар из. فكان من الغاوين. Тувлабенначарех хилар из. ХӀана аьлча Ӏилмах хьакъаьста дӀаводаш вар шайтӀан новкъост хул цох. Тувлаву из. ТӀаккха Дала из оаха, из везве, тхона лайнадаларе-м, оаха цу Ӏилмаца айвергвар из, йоах Дала. ХӀана аьлча Дала Ӏилманца шийна лайнар айву. Динца, Ӏилманца, Къуръанаца Дала айву. Цун дарж лакхду Дала. Бакъда цхьавар цох, цу Ӏилмах пайда ца ийцар, цу Ӏилманца Ӏамал ца яр, Дала из Ӏочутох, лаьтта Ӏочутох из. Из саг, цига вувцаш вола саг малав ва, Дала цун цӀи белгалъяь яц, из малав хьахайта дац Дала. Бакъда Ӏаламнаха, тафсир деча Ӏаламнаха тайп-тайпара къамаьлаш даьд цига. ДукхагӀболчар яхар да, Бану Исраилаш болча хана, Муса пайхамар волча заман чухь, Ӏалайхиссалам, хинна саг ва из, йоах, дийша саг. Даже цун цӀи яьккхай цар. БалӀам ибн БаӀур яхаш, БаӀура яхаш хиннав из, йоах, кхыча тайпа яьккхай из цӀи. Иштта из хиннав из, йоах, дукхагӀболча Ӏаламнаха яхар из да. Цхьаболчар кхыйола цӀераш яьхай. Ӏалам саг хиннав из, йоах, Дала шийна Ӏилма денна. Цхьаболчар дуӀан жоп луш хиннав из аьнна хьоадаьд. Даьла еза йола цӀи ховш хиннав из, цу Даьла еза йолча цӀерца цо дуӀа дича, Дала цун дуӀан жоп луш. Иззал Дала шийна дика даь саг хиннав из. Ӏилма денна, жоп луш. Бакъда дунен пайданца Ӏеха а венна, из Ӏилма дита, из ший дин дита, Мусайна духьалваьнна, дӀавахав из. Цудухьа тувлавелар из, йоах Дала, цох. ШайтӀан новкъост хилар цох, тувлавелар из. Ӏилма хиларо пайда баь бац цунна, духьал Ӏилма хиларо. Духьал Ӏилма хиларо бац пайда. Цу Ӏилманца Ӏамал яро, иман долаш, Даьлах тешаш волаш, Даьлах кхераш волаш, цу Ӏилманца Ӏамал яро бу из пайда. Тахан а, массахана а, тахан а долаш дар, бӀаргагуш дар да из. БӀаргагуш дар да из. Хетт, ай, цаӀ деце, оаш дийшар Ӏилма цаӀ деце, цхьа дешар деце шун дар. Цхьанне аьннар вокхо хӀана алац, вокхо юха кхыча тайпа хӀана дувц аьле. Из да из. Ӏилма хилар кхоачам бац цу Ӏилмо яхар хьа ца дича. Ӏилма хилар кхоачам бац, Даьлах кхера а кхераш, цу Ӏилмаца Ӏамал еш ца хилча. Из Ӏилма леладеш ца хилча. Даьлах кхерар ца хилча, иман ца хилча, пайда хилац из Ӏилма тӀаккха. Зе хул из. Цудухьа пайда бергбоацаш долча Ӏилмах лоравелахь со яхаш дуӀа деш хиннад Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайда бергбоацаш долча Ӏилмах. Тамаш еш дац из. ТӀаккха цу моча наха дукха зе хьадоал, хӀана аьлча наха царга ладувгӀ, наха цар яхар хьаду. ТӀаккха дукхагӀбараш а, Ӏилма да аьнна алар мара, Ӏилма долаш бац, Ӏилман дарж долаш бац, иштта моттигаш дӀалийца багӀар мара. ТӀаккха цар шоашта Ӏилма доацаш а Ӏилма да тха яхаш нах кегабу. ТӀаккха цхьабараш Ӏилма долаш ба кӀезига хинна а, ну, укх Къуръан чу Дала вувцаш вар мо, цу Ӏилмо яхар ца деш, дунен пайдан тӀехьа а ваьле, цхьацца слабый моттигаш гучаяьле, е дунен рузкъа дезаш хул из, е хӀамах кхераш хул из, Даьлах ца кхераш. Е кхыдола хӀама дунен пайда хьалхабоаккх цо, тӀаккха е деррига юхатетте, наха шийна зе ду цо, наха зе ду цо. Иштта бараш ба. Из шайтӀано, шайтӀан наькъан тӀехьавалар да из. Цо йоах, цудухьа йоах цо Дала: «فأتبعه الشيطان». ШайтӀан новкъост хилар цох. ШайтӀано шийна тӀехьаваьккхар из. «فكان من الغاوين», тувлабенначарех хилар из, йоах. Веза хинна волча АллахӀа вай иманаш чӀоагӀдолда. АллахӀа Даьлах кхерар совдоаккхалда. АллахӀа цу шайтӀан тийшача белхах, цун мекарлонах, цун наькъах АллахӀа лорадолда вай ший къахетамца, ший чӀоагӀленца. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على آلائه وأشكره جل وعلا على نعمائه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحكم في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Лакха волча Дала вайна деннача диках, вайх баьча къахетамах да-кх цхьацца ханаш Дала къоастаяр. Цу ханашка хьадаь дика хӀама кхыча хана даьчул дезагӀа долаш, АллахӀа дукхагӀа дезаш, маьл дукхагӀа хулаш. Иштта йолаш ханех ха я тахан вайна хьатӀаенар. 10 ذي الحجة оалаш йола ханаш я уж, денош да уж, Зуль-Хьиджа беттагӀа 10, хьалхара 10 да уж. Уж таханара ди хьалхара ди да, сийсара. Бутт бӀаргабайна, кхыча бусалба нах бахача метте бутт бӀаргабайна, тешал даь, хьакхайкадаь, тахан хьалхара ди да аьнна, хьаэттад уж, хьакхаьчад уж денош хӀанз. Е денош Дала Къуръан чу хьоадаь, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисашка хьа дезал белгалдаьха денош да ераш. Дала Къуръан чу: «والفجر وليال عشر والشفع والوتر», йоах Дала, дув буъ Дала. АллахӀа дув буаш дола хӀама, АллахӀ шийна лайнача хӀамах дув баа йиш йолаш ва. Вай дув баа йиш яц АллахӀа, АллахӀа куцах мара. Бакъда АллахӀа шийна лайначох дув буъ, АллахӀа сатессарах дув буъ, АллахӀа 10 бийсах дув буъ, АллахӀа чётно, нечётно долчох дув буъ. Цига тафсир деча Ӏаламнаха дукхагӀболчар йоах, цига ювцаш йола 10 бийса е Зуль-Хьиджа бетта 10 ди да хьона, йоах. Цига дувцаш дола чётно, нечётно дар, ийслагӀа дола ди нечётно дар Ӏарафат ди да, иттлагӀа дар Ӏийдан ди да, чётно дар. Уж денош да хьона, йоах. ТӀаккха Дала шийх дув биа долаш дола денош деза хилар, чӀоагӀа хилар хьахайташ да из. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьаккха денош дац, царгахьа яь Ӏамал АллахӀа дукхагӀа езаш я укх денал, укх 10 денал, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. То есть укх деношка яь Ӏамал АллахӀа дукхагӀа еза кхыча деношка яьча Ӏамалал. Ай кхыча деношка яь кхыметтел гӀазот хургдац укх деношка яьча Ӏамалал дезагӀа аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, е гӀазот хургдац аьннад, е гӀазот чӀоагӀа ма дий, гӀазот бусалба дина бухь ма бий из, лакхера моттиг ма йий из. Цудухьа шоаш из ховргдар асхьабаша, е гӀазот хургдеций, кхыча хана даь гӀазот укх деношка яьча Ӏамалал дезагӀа аьлча, е гӀазот хургдац, йоах эггара хьалха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бакъда цхьа къонах ва, йоах, из ше араваьлча, ше аравоале, ший рузкъа цо арадоаккхе гӀазот, цхьаккха хӀама чу ца дахьаш из Ӏай, ше чу ца воагӀаш, ше дӀакхалхе, ший рузкъа дӀадохийте, из гӀазот мара, кхыдола цхьадола гӀазот хургдац кхыметтел укх деношка яьча Ӏамалал дезагӀа. Иззал беркате денош да ераш, иззал деза денош да ераш. Цудухьа ший укх деношка пайда эца беза. ЦӀена Ӏамал, моллагӀа йолаш йола цӀена Ӏамал. Тхьовра вай дийца тобагара хьадоладенна, тоба дарца, Даьлага дерзарца, Даьлага товжарца, во хӀамаш, харц хӀамаш дӀа а даьха, цӀенаденна е денош хьадоладаь, цул тӀехьагӀа кхыйола Ӏамал, ламаз дар а, марха кхабар а, Къуръан дешар а, сагӀа далар а, маьждиге хӀама далар а, хьужаре хӀама далар а, даьца-наьнаца дика хилар а, гаргало хоттар а, дукха ма дий уж дика хӀамаш, дукха да уж. Уж хӀамаш, укх деношка даь хӀамаш дукха маьл болаш, дукха АллахӀа дезаш да шоана. Цудухьа е беркате ханаш я, зе дӀа ма яхийта, арех пайда эца. Веза хинна волча АллахӀо укх ханаш вайна беркате йойла, укх ханах пайда эца Дала вайна тавфикъ лолда. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم وأعنهم. اللهم أعنهم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم أهلك اليهود الغاصبين. اللهم أهلكهم ودمرهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.